English reading နဲ့ listening အတွက်ကိုအထောက်အကူပြုစေဖို့အတွက်ကိုပြုလုပ်ပေးထားတဲ့ video လေးတစ်ခုဖြစ်ပါတယ် Hello everyone, this is Show Your English channel. အားလုံးပဲတွေ့ရဝန်တာပါတယ်ကျမတို့ဒီနေ့ဒီဗီဒီယိုလေးမှာမျှဝေပေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ကျမတို့ listening လို့ခေါ်တဲ့နားထောင်ခြင်းနဲ့နောက်ပြီးတော့ reading လို့ခေါ်တဲ့စာဖတ်ခြင်းနှစ်ခုတို့အတွက်ကိုပြုလုပ်လို့ရတဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုမျှဝေသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်မဖွင့်ပေးထားတဲ့ class လေးကိုလာ join တဲ့ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေတော်တော်များများအများစုအတွက်ကိုကျွန်မက reading နဲ့ listening ကိုပြုလုပ်ပါများများပြုလုပ်ပါဒါဆိုရင်တိုးတက်လာလိမ့်မယ်လို့ကျွန်မအနေနဲ့မျှဝေတဲ့အကြံပြုတယ်။အဲ့ဒီအခါမှာကျောင်းသားကျောင်းသူတွေကပြောလဲဆိုရင် reading နဲ့ listening အတွက်ကိုအထောက်အကူပြုစေမယ့်အရာလေးတွေလည်းထပ်ပြီးတော့တင်ပေးပါဆိုပြီးတော့ကျွန်မကိုပြောပါတယ်။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်ကျွန်မဒီဗီဒီယိုလေးကိုပြုလုပ်ပေးလိုက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်မတို့ဒီနေ့ဒီဗီဒီယိုလေးမှာဘာလုပ်ကြမလဲဆိုရင်ကျွန်မတို့ reading နဲ့ listening ကိုပြုလုပ်ကြမှာဖြစ်ပါတယ်။ reading ဆိုတာကတော့စာဖတ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ် listening ဆိုတာကတော့နားထောင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုမှာကျွန်တော်တို့ကဒီစာဖတ်ကြမယ်ဒီဗီဒီယိုကိုကြည့်ရှုနေတဲ့ကျောင်းသားကဘာလိုက်လုပ်ကြမလဲဆိုရင်ဒီမှာပြထားတဲ့စာသားလေးတွေကိုအတူတူလေးလိုက်ဖတ်ကြည့်ပေးပါလို့ကျွန်မအနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဗီဒီယိုထဲမှာပါတဲ့ဖတ်ပြထားတဲ့အတန်လေးကိုလည်းတေးသေးချာချာလေးနားထောင်ပေးပါလို့ကျွန်မအနေနဲ့အကြံပြုချင်ပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့ reading နဲ့ listening နှစ်ခုစလုံးကိုလေ့ကျင့်ပြီးသားဖြစ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်လို့ကျွန်မအနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်ဆိုပထမဆုံးတစ်ခေါက်အနေနဲ့တော့မိမိပါဇက်ကနေလိုက်မထွက်ပါနဲ့စာလေးတွေလိုက်ဖတ်ပါပြီးသွားတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ဖတ်ပြထားတာလေးကိုသေချာနားထောင်ပါလို့ကျွန်မအနေနဲ့အကြံပြုပါတယ်ဒါလေးကိုသေသေးချာချာလေးလိုက်လုပ်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင် reading or listening ကိုအတွက်ကိုအထောက်အကူပြုပြီးတော့အများကြီးအသုံးဝင်ပါလိမ့်မယ်လို့ကျွန်မအနေနဲ့အကြံပြုချင်ပါတယ်မသိတဲ့စကားလုံးတွေတွေ့ရင်မှတ်ထားပါပြီးသွားရင်ရှာပါလေ့လာပါလို့ကျွန်မအနေနဲ့အကြံပြုချင်ပါတယ်လေ့လာနည်းတွေကိုလည်းကျွန်မဒီ channel ထဲမှာ video လေးတွေတော်တော်များများတင်ပေးထားပါတယ်အကယ်၍မကြည့်ရသေးဘူးမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီ playlist လေးတွေထဲမှာ video လေးတွေကြည့်ပြီးတော့လေ့လာပါလို့ကျွန်မအနေနဲ့အကြံပြုချင်ပါတယ်Okay ဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီဗီဒီယိုလေးကိုစလိုက်ပါမယ်ဒီဗီဒီယိုလေးမှာမျှဝေမဲ့ပုံမြင်လေးပေါ့နော် story လေးရဲ့နာမည်ကတော့ The Last Leaf လို့ခေါ်ပါတယ်နောက်ဆုံးသစ်ရွက်ကလေးလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ဒီပုံမြင်လေးကိုသိပြီးသားသူတွေလည်းရှိမယ်မသိရသေးတဲ့သူတွေလည်းရှိမယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီပုံမြင်လေးကိုလေ့လာပြီးတော့ reading and listening ကိုလေ့လာတဲ့နေရာမှာအများကြီးအထောက်အကူပြုမယ်လို့ကျွန်မအနေနဲ့ယုံကြည်မျှော်လင့်ပါတယ် Okayဒီဗီဒီယိုလေးကိုမလေးလာခင်မှာကျွန်မအနေနဲ့ပြုလုပ်စေချင်တာလေးတစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့ဒါကတော့ဘာလဲဆိုရင်စာအုပ်တအုပ်နဲ့ဘောပန်ခဲတံလေးကိုယူထားစေချင်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မသိတဲ့စကားလုံးတစ်ခုကိုတွေးလိုက်တယ်ဒါမှမဟုတ် pronunciation ကိုမှထွက်နေတဲ့အရာလေးတစ်ခုကိုတွေးလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီစာအုပ်ကလေးထဲမှာမှတ်ရေးစေချင်ပါတယ်ဒါတော့ကျွန်မအနေနဲ့အကြံပြုခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ reading အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့လေ့လာပြီးတော့မသိတဲ့စကားလုံးတွေကိုမှတ်ဖို့အတွက်ဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ listening အတွက်ကိုတော့ကျွန်မအနေနဲ့အကြံပြုချင်တာကတော့နှစ်ချက်ကလေးတက်ပြီးတော့နားထောင်စေချင်ပါတယ်ဒါမှသာလျှင်ကျွန်တော်တို့ဒီထဲမှာပါတဲ့မျှဝေထားတဲ့ဒီအတန်ထွက်ပိုင်းပေါ့နော်အတန်ထွက်ပိုင်းဆိုင်ရာတွေကိုတည်တည်ချာချာကြားပြီးတော့နားလည်သဘောပေါက်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ listening အတွက်ကိုပို့ပြီးတော့တေးသေးချာချာကြည်ကြည်လင်လင်ကြားရတဲ့အတွက်ကြောင့်အထောက်အကူပို့ပြီးတော့ပြုမယ်လို့ကျွန်မအနေနဲ့ယူဆပါတယ်ဒါကြောင့်နှစ်ချက်ကလေးရှိရဆိုရင်နှစ်ချက်ကလေးတက်ပြီးတော့နားထောင်ပါလို့ကျွန်မအနေနဲ့အကြံပြုချင်ပါတယ် Many artists lived in the Greenwich Village area of New York. Two young women named Sue and Johnsy shared a studio apartment at the top of a 3-story building. Johnsy's real name was Joanna. In November, a cold, unseen stranger came to visit the city. This disease, pneumonia, killed many people. Johnsy lay on her bed, hardly moving. She looked through the small window. She could see the side of the brick house next to her building. One morning, a doctor examined Johnsy and took her temperature. Then he spoke with Sue in another room. She has one chance in, let us say, 10, he said, and that chance is for her to want to live. Your friend has made up her mind that she is not going to get well. Has she anything on her mind? She wanted to paint the Bay of Naples in Italy someday, said Sue. Paint? Said the doctor. Bosh! Has she anything on her mind worth thinking twice? A man, for example? A man, said Sue. Is a man worth...
"But no, doctor, there is nothing of the kind." "I will do all that science can do," said the doctor. "But whenever my patient begins to count the carriages at her funeral, I take away 50% from the curative power of medicines." After the doctor had gone, Sue went into the workroom and cried. Then she went to Johnsey's room with her drawing board, whistling ragtime. Johnsey lay with her face toward the window. Sue stopped whistling, thinking she was asleep. She began making a pen and ink drawing for a story in a magazine. Young artists must work their way to art by making pictures for magazine stories. Sue heard a low sound, several times repeated. She went quickly to the bedside. Johnsey's eyes were open wide. She was looking out the window and counting backward. 12, she said, and a little later, 11, and then 10, and 9, and then 8 and 7, almost together. Sue looked out the window. What was there to count? There was only an empty yard and the blank side of the house 7 meters away. An old ivy vine, going bad at the roots, climbed halfway up the wall. The cold breath of autumn had stricken leaves from the plant until its branches, almost bare, hung on the bricks. "What is it, dear?" asked Sue. 6, said Johnsey quietly. "They're falling faster now. 3 days ago there were almost 100. It made my head hurt to count them. But now it's easy. There goes another one. There are only 5 left now." "5 what, dear?" asked Sue. "Leaves on the plant. When the last one falls, I must go too. I've known that for 3 days. Didn't the doctor tell you?" "Oh, I never heard of such a thing," said Sue. "What have old ivy leaves to do with your getting well? And you used to love that vine. Don't be silly. Why, the doctor told me this morning that your chances for getting well real soon were, let's see exactly what he said. He said the chances were 10 to 1. Try to eat some soup now, and let me go back to my drawing so I can sell it to the magazine and buy food and wine for us." "You needn't get any more wine," said Johnsey, keeping her eyes fixed out the window. "There goes another one. No, I don't want any soup. That leaves just 4. I want to see the last one fall before it gets dark. Then I'll go too." "Johnsey, dear," said Sue, "will you promise me to keep your eyes closed and not look out the window until I'm done working? I must hand those drawings in by tomorrow." "Tell me as soon as you have finished," said Johnsey, closing her eyes and lying white and still as a fallen statue. "I want to see the last one fall. I'm tired of waiting. I'm tired of thinking. I want to turn loose my hold on everything and go sailing down, down, just like one of those poor, tired leaves." "Try to sleep," said Sue. "I must call Mr. Behrman up to be my model for my drawing of an old miner. Don't try to move until I come back."
Old Behrman was a painter who lived on the ground floor of the apartment building. Behrman was a failure in art. For years he had always been planning to paint a work of art, but had never yet begun it. He earned a little money by serving as a model to artists who could not pay for a professional model. He was a fierce little old man who protected the two young women in the studio apartment above him. Sue found Behrman in his room. In one area was a blank canvas that had been waiting 25 years for the first line of paint. Sue told him about Johnsy and how she feared that her friend would float away like a leaf. Old Behrman was angered at such an idea. "Are there people in the world with the foolishness to die because leaves drop off a vine? Why do you let that silly business come in her brain?" "She is very sick and weak," said Sue, "and the disease has left her mind full of strange ideas." "This is not any place in which one so good as Miss Johnsy shall lie sick," yelled Behrman. "Some day I will paint a masterpiece, and we shall all go away." Johnsy was sleeping when they went upstairs. Sue pulled the shade down to cover the window. She and Behrman went into the other room. They looked out a window fearfully at the ivy vine. Then they looked at each other without speaking. A cold rain was falling, mixed with snow. Behrman sat and posed as the miner. The next morning, Sue awoke after an hour's sleep. She found Johnsy with wide-open eyes staring at the covered window. "Pull up the shade. I want to see," she ordered quietly. Sue obeyed. After the beating rain and fierce wind that blew through the night, there yet stood against the wall one ivy leaf. It was the last one on the vine. It was still dark green at the center, but its edges were colored with the yellow. It hung bravely from the branch about 7 meters above the ground. "It is the last one," said Johnsy. "I thought it would surely fall during the night. I heard the wind. It will fall today, and I shall die at the same time." "Dear, dear," said Sue, leaning her worn face toward the bed. "Think of me if you won't think of yourself. What would I do?" But Johnsy did not answer. The next morning, when it was light, Johnsy demanded that the window shade be raised. The ivy leaf was still there. Johnsy lay for a long time looking at it. And then she called to Sue, who was preparing chicken soup. "I've been a bad girl," said Johnsy. "Something has made that last leaf stay there to show me how bad I was. It is wrong to want to die. You may bring me a little soup now." An hour later she said, "Someday I hope to paint the Bay of Naples." Later in the day, the doctor came, and Sue talked to him in the hallway. "Even chances," said the doctor. "With good care, you'll win. And now I must see another case I have in your building. Behrman, his name is. Some kind of an artist, I believe.
Pneumonia, too. He is an old, weak man, and his case is severe. There's no hope for him, but he goes to the hospital today to ease his pain. The next day, the doctor said to Sue, "She's out of danger. You won. Nutrition and care now. That's all." Later that day, Sue came to the bed where Johnsy lay and put one arm around her. "I have something to tell you, White Mouse," she said. "Mr. Behrman died of pneumonia today in the hospital. He was sick only 2 days. They found him the morning of the first day in his room downstairs, helpless with pain. His shoes and clothing were completely wet and icy cold. They could not imagine where he had been on such a terrible night. And then they found a lantern, still lighted, and they found a ladder that had been moved from its place, and art supplies and a painting board with green and yellow colors mixed on it. And look out the window, dear, at the last ivy leaf on the wall. Didn't you wonder why it never moved when the wind blew? Oh, darling, it is Behrman's masterpiece. He painted it there the night that the last leaf fell. အခုလေးလာခဲ့ရတဲ့ဒီ story လေးရဲ့နာမည်ကတော့ The Last Leaf ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီ The Last Leaf လေးကိုနားထောင်ပြီးတော့လေ့လာတဲ့အခါမှာဘယ်လိုခံစားရသလဲဆိုတာလေးကိုလည်းကျွန်မတို့ရဲ့ဒီ video လေးရဲ့အောက်မှာ comment လေးပေးခဲ့နိုင်ပါတယ်လို့ကျွန်မအနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးပေါ့နော် video လေးတွေကိုလေ့လာတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပုံမှန်အားဖြင့်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် reading တစ်ခုပြုလုပ်တယ်ဆိုကျွန်တော်စာအုပ်တစ်ခုဖွင့်လိုက်ပြီးတော့စာဖတ်လိုက်တယ်ပေါ့နော် Okay ဒီခါကြလို့ရှိရင်တော့ကိုက reading စာဖတ်ခြင်းစွမ်းရည်တွေအများကြီးတိုးတက်လာတယ်ဒါပေမဲ့တစ်ခါလေကြလို့ရှိရင်တချို့စကားလုံးတွေအတန်ထွက်တယ် pronunciation တွေသူတို့ပြောတဲ့လေယူလေသိန်းတွေကိုမသိတာမျိုးတွေဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးစာဖတ်တဲ့အပြင်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးဖတ်ပြတဲ့အတန်လေးပါပါတဲ့ video လေးတွေနားထောင်ပြီးတော့လေ့လာတဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီစာဖတ်ခြင်းစွမ်းရည်အပြင်ကို listening skills ဖြစ်တဲ့ဒီနားထောင်ခြင်းစွမ်းရည်ကိုပါတည်တည်တတာတိုးတက်စေပါတယ်အဲဒီအတွက်ကြောင့်ကျွန်မဒီ video လေးကိုမျှဝေလိုက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုး video လေးလေ့လာတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီမသိတဲ့စကားလုံးလေးတွေ့တာနဲ့တခါတည်းလေ့လာပါမှတ်သားပါ pronunciation ကိုကမှတ်ထားခဲ့တာမှားနေတာဆိုရင်လည်းတခါတည်းပြန်ပါလို့ကျွန်မအနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကဒီမှာရေးပြထားတဲ့ဒီ sentence တိဆောက်ပုံကလေးတွေသူတို့စကားပြောတဲ့ပြောပုံဆိုပုံလေးတွေဖတ်ပြတဲ့ပုံလေးတွေဒါလေးတွေကိုတခါတည်းလေ့လာပေးပါလို့ကျွန်မအနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ် English ဟာ 4 skills ရှိတယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီ 4 skills အကုန်လုံးကလည်းတစ်ခုနဲ့တစ်ခုပတ်သက်ဆက်နွယ်နေပါတယ်ဒီအတွက်ကြောင့်ဒီ video ဒီ reading နဲ့ listening အတွက်ဆိုပေမဲ့ speaking နဲ့ဒီပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ writing အတွက်ကိုလည်းအများကြီးအထောက်အကူပြုပါတယ်လို့ကျွန်မအနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်အဓိကတော့ listening နဲ့ reading ကိုတော့သိသိသာတိုးတက်သွားမယ်လို့ကျွန်မအနေနဲ့ထင်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ဒီ video လေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲကျွန်တော်နောက်ထပ် video တွေမှာထပ်ပြီးတော့တွေ့မယ်နော် bye for now see you in the next video